Nüüd läheme siis näppupidi värvi sisse. Vastavalt sellele visuaalile olemegi ette valmistamas teie jaoks värvi õpetust. Nende samade sisearhitektide käeal saab tegelikult siin Tikurila koolituskeskuses ka nutikaid ideid õppida. Ja ma saan aru, et selle kursuse nimi on teadlik kodukujundamine, nii et selle kohta saab kindlasti teie koduleheküljelt infot, millal registreerida ja millal siia kohale tulla. Esimene kursus ongi juba 18. september, mis on dekoratiivärvimine. Ja järgmine see kursus teadlik kodukujundamine on siis 2. oktoobril. Ja tegelikult see, mis me siin täna teeme, on juba ühendatud mõlemast koolitusest natukene. Üks on siis selline toonide valimine ja teine on siis juba sellised kerged efektid, mida me siin näitame. Kuna tänane teema on ka noorte, perede, kodud ja võib-olla laste toad, siis ma näen, et vastavalt oled sa leidnud sellised ilusad, positiivsed toonid. Ah. Mis värvid need on? Nimelt, et tooni me valisime tegelikult sellest kangast. Võtsime kaks sellist rõõmsat tooni, ilusat tooni. Üks on siis selline hästi erkkollane ja teine on siis selline tumesinine. Ja nendega siis me tegelikult näitamegi, kuidas saab suhteliselt kiiresti ja kergelt ja lihtsalt juba enda toas emotsiooni muuta. Sellepärast, et värmine ongi tegelikult selles mõttes nagu hästi lihtne. Et kui ei meeldi, värvid uuesti üle ja jällegi. Üks lihtsamaid viise, kuidas ju oma tuba pisut värskemaks või teistsuguseks muuta tegelikult, on ju? Just, nii ta on. Ja toodetest. Me valisime jällegi sellised tooted, mis oleksid esiteks tervisesõbralikud, kindlasti keskkonnasõbralikud, aga samas, et meil oleks ka kõrge kvaliteet. Ja see tõttu ongi juba toodetel tegelikult poes värve valida, siis võiks kindlasti jälgida neid erinevad kvaliteeti märke. Näiteks nagu Eesti Allergialiit soovitab või tunnustab, et see tähendab seda, et need värvid ei tekita allergiat. Teiseks Põhjamaades väga selline tunnustatud ja väga tugev kvaliteedimärk on luigemärk või Põhjamaade luigemärk või Põhjamaade ökomärgis või erinevad nimed. Ja see nüüd jällegi näitab, et see vastav toode vastab kõrgetele kvaliteedinõuetele. Ta on tervisohutu, ta on keskkonnaohutu ja et kui selle värviga või seda toodet kasutada, siis on nagu tulemus garanteeritud. Ja see kõnest on juba ka esimene samm teadlikuks kodukujundamiseks, eks ole? Just nimelt. Meelis, täna sul on plaan kasutada ka magnetvärvi, mis moodi see käib, selle magnetvärvi kasutamine ja seinale kandmine. Magnetvärviga on jällegi võimalus, üks võimalus juures, kuidas teha seina funksionaalsemaks ja mõnes mõttes ka põnevamaks. Et magnetvärvi annab siis kanda tavalise seina peale ja seda võimalik üle värvida näiteks koolitahvli värviga või ka tavalise seinavärviga. Ja peale kandmine käib siis niimoodi, et kõigepealt me piiritame jällegi teibiga ära, et selle koha, kus me tahame seda panna. Edasi me kanname peale rulliga. Ja kuna see värv on hästi paks, ta on metalli täis, siis on väga oluline, et ta peab ilusti läbi segama. Ja kui paneme rulliga peale, siis tasandame pahti labidaga ja niimoodi võib siis korrata 2-3 kihti. Ja muidugi veel iga sellise värvikihi vahel on siis hea, kui ta lihviks nagu sileleks. Millest me pihta hakkame, Meelis? No kõigepealt paneme selle kujundi seina peale ja kasutame siis sellist teipi, mis on sellise liimiga, et ta ei tõmbaks, esiteks ta ei tõmbaks vanavärvi seinaküljest lahti ja teiseks, et need servad saaksid ilusad ja sirgel. Selleks on kohe spetsiaalsed teibid olemas. Ja teipimiseks siis võime alustada kuskilt nurgast. Raske teipimistöö on meil nüüd selle taga, hakkame siis värvima. Jaa, võtame esimeseks siis selle ilusa kollase värvi. Ja tegelikult alati enne, kui värvima hakata, peaks ta siis läbi segama. Sa oled siukse pisema rulli võtnud, et seda on vist parem kasutada, kui on sellised muster nagu meelsi, mida on vaja jälgida. Jaa, et väikse rulliga on alati mugavam teha sellised nurkasid ja sellised kohti, kus on nagu raskev ligi pääseda.
küliku me jätsime kollasel seinal tühjaks ja eesmärgiga? Eesmärgiks on see, et me teeme sinna ühe sellise koolitahvli või tahvli, kuhu saab siis kirjutada ka kriidiga. Ehk siis tegelikult üks seina osa jääbki selline, kus saab magnetit panna, kriidiga kirjutada ning see magnetvärvi joon jookseb ka sinna tavalise seinavärvi alla. Ehk siis seda magnetvärvi saab värvida üle igasuguste erinevate seinavärvidega. Aga ma saan aru, et tahvelvärve ei ole mitte ainult kahte tooni enam, vaid tikkuril on uudiseid. Uudis on selline tõesti, et sellel sügisel nüüd tuleb selline tahvlivärv, mida saab toonida. Ja toonida saab teda absoluutselt kogu värvikaardi ulatuses ning see lisab jällegi väga palju erinevaid võimalusi, kuidas siis teha lastetuba või köök või mis iganes tuba või ruum veelgi põnevamaks ja funksionaalsemaks. Suure parane. Aga selle koolitahvli värviga on siis selliselt, et kõigepealt ta värvitakse rulliga seina peale, nagu ikka tavaline seinavärv, ja siis me tasandame ta pintstiga. Seda sellepärast, et vahest kipuvad sinna sisse jääma sellest mullid. Ja kui me selle pintstiga nüüd üle tasandame, siis need mullid tulevad välja ja pind jääb siis selline ilus. Ja kui ära kujub, siis on see nüüd tugev. Saab sinna. Ja üks kiht ja kõik? Kahe kihiga tegelikult. Üldiselt kahe kihiga. See, mis me täna meelis siin tegime Tikkurila keskuses, on tegelikult ainult pisikene näide sellest, mida võib teha kodus oma seintega. Et teie juures saab õppida väga palju veel trikke. Ja meie koolitustel tegelikult me ka näitame loomulikult erinevaid tehnikaid ja neid võtteid ja igasugust ideid annab veel juurde. Aga ka koolitused tegelikult me ei jõua nagu kogu ülevaadet anda. Need koolitustel me anname mõtted, ideed, väikest näpunäited ja siis tegelikult saab juba iga inimene ise enda ideed edasi arendada ja kodus siis sellega teostada. Nii et tulge koolitusele kõik!